Республикӑри виҫӗ аслӑ шкул студенчӗсем паян Пӗтӗм Раҫҫейри студентсен ҫуркунне фестивальне хутшӑнмашкӑн тухса кайрӗҫ. Пултарулӑх тупӑшӑвӗ Тольяттире ҫу уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнчен тытӑнса ҫирӗммӗшӗччен иртет. Пирӗн республика чысне Самар тӑрӑхӗнчи Раҫҫей фестивалӗнче Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн, Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн тата Шупашкарти коопераци институчӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем хӳтӗлеҫҫӗ. Студентсен ҫуркуннене ҫӗршыври 60 регионти 2000 ытла ҫамрӑк хутшӑнать. Фестиваль ҫу уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче 20 сехетре уҫӑлать. Студентсем куракансене хӑйсен пултарулӑхӗпе пилӗк енпе паллаштараҫҫӗ: театр, оригиналлӑ жанр, хореографи, музыка, журналистика тата регионаллӑ программӑсем. Чӑваш Енӗн Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, студентсен ҫуркунне 2014 фестивале онлайн-трансляци мелӗпе Волга Ньюс пӑнчӑ РФ сайтра пӑхма май пур.